Koj pom lub tshav nyob hoom ces mus no, txhua pawg nraud ces lawv yeej rau txoj kev no mus ces mus kiag hauv lub tshav nyob hoom mus na. Ces tshav nyob hoom nyob pem no yog? Lub tshav nyob hoom, Vaj Pov lub tshav nyob hoom ces nyob sab puag nraum uas lawv os. Kuv los ntsib ib tug tais no na. Nws thiaj li paub teb chaws, kuv nug tias qhov no yog qhov twg no. Ua ntawd os. Lub zos laus kws hu ua, lub zos laus kws hu ua nim no. Ces Phu Noom ces tseem yog sab nraum nej no sab nraud lawm yog? Lub no ces lub zos Hav Naj Taub no na. Ces puav leej Hmoob laus qub teb qub chaw qub zej qub zos. Tais swb nej cov laus li, nej cov laus tsis qhia ces peb cov hluas nim no tsis paub li os. Yog mas. Ua tsaug koj qhia, twb muaj koj qhia thiaj paub. Es tam sim no tom qhov sawv daws nyob ua xa nas tod ne, ho thaum ub yog tod tsis muaj zos los muaj? Tom qhov sawv daws ua xa nas tod. Nyob mus ua liaj teb, mus xov laj kab, mus yug tsiaj, ua li ntawd ces tam sim txeeb liaj tsis txeeb teb, tsis txeeb av ua lwj ua liam li os. Txoj kev no ces nim no Pab yog kuv mus no nrov kuv nrhiav puas laib nej lub qub zog Phuv Noom tiag tiag nraum nraud ne yom, ntxim kuv mus dhau plaws roob ntawd ntsia puas pom. Koj tuaj ntxov na yom, koj tuaj ntxov kuv cov tub tseem nyob no, cov tub coj koj mus ces cov txoj kev no mus rau sab nraud ces cov tub coj koj mus ces tau kawg. Cov tub qhuav dhau plaws na. Kuv cov me xeeb ntxwv, koj xav nug los? Kuv xav, kuv muaj ib tshooj YouTube, kuv xav thaij me me tso hauv kuv tshooj YouTube xwb os. Nyob pem roob no sab nraud no na. Nyob lub roob no sab nraud. Lub zos Phuv Noom laus no ces yog cov Hmoob Muas zag na. Puas yog? Tsis paub li. Cov lub zos Hmoob Muas zag no ces nyob nraum no. Ho lub zos no ces thaum ub ces yog hu zos Hav Naj Taub. Ntawm no yog zos Hav Naj Taub no tab sis zos Hav Naj Taub. Nim no ces cov tsis paub ces tuaj txog no hais tias yog Phuv Noom no tab sis no yog Hav Naj Taub no na. Kuv no ces kuv yog neeg Loos Hej, tab sis kuv los yuav ua nim no lawv cov Hmoob laus Hmoob Yaj laus es nyob Hav Cuam Zog Liab no. Peb ces peb yog cov Hmoob laus Hav Cuam Zog Liab no, es peb puj koob yawm txwv ces nyob Hav Cuam Zog Liab no, ces yeej poob cov paub cov Hmoob Muas zag tom no tib si os. Kuv twb tsis paub tej zej zog koj hais ko li os tais. Lub zos koj hais ko xyov yog qhov twg thiab, Cuam Zag Liab los koj hais na? Cuam Zag Liab los? Zos Hav Cuam Zos Liab. Zos Hav Cuam Zos Liab no los? Nyob ze ntawm no thiab. Ces cov laus puag thaum ub ces tau khiav mus ua xav tus ces cov laus ces hu ua Hav Cuam Yig, Hav Cuam Zos Liab na. Es nyob ntawm nej zos no thiab? Nyob ntawm no rau sab nraud, nim no kuv cov teb, kuv cov tub tseem muag teb tsawv os. Tsis yog tom lub xa nas tod los? Tsis yog li. Tsis tau txog lub xa nas thiab los? Tod ces yog tom kws cov Hmoob Yaj ua, cov Hmoob Yaj es nim no, cov yog lub zos cov Hmoob Yaj nyob os. Ces cov tod ces yog cov Hmoob Yaj, cov Hmoob Yaj tsi, cov tod ces cov Hmoob Yaj li muaj li ib co Hmoob Yaj cov tod ces yog yawg Paj Txoov Tsuj Nplias pab ntawd na. Pab ntawd ces puav leej khiav tas lawm os. Cov ua pov lawm os. Tsis paub li, peb cov nim no ces tsis paub li. Nej tsis paub mas, nej tsis paub tab sis yog nej muaj phooj ywg ces. Es lub zos koj hais ntawd nws dhau lub zos tam sim no lawv ua xa nas tod thiab los yog twb tsis tau txog? Lub zos ntawd ces yog lub zos kws lawv hais thaum cov Hmoob Yaj, cov Hmoob Yaj Hmoob Ntsuab nyob tib si, tab sis cov Yaj cuaj txig es nws cov Hmoob laus ces nws ho nyob nws rau nram ob lub Hav Cuam no na. Ces dhau ntawd rau sab nrad thiab los? Dhau ntawd rau nrad ces ib lub Hav Cuam Zos Liab, ib lub Hav Cuam, ib lub Hav Cuam Khab. Cov Hmoob Yaj Muas, cov Hmoob Yaj Muas zag tom no, peb puav leej muaj hav pheej tib si. Dhau plaws roob no sab nraud xwb ces yog Phuv Noom los yog tseem yog tau mus ib qho nyuag deb tsawv thiab? Tseem mus deb thiab. Tseem mus deb tsawv thiab. Tam no me nyuam muaj kawm ntawv tas na. Cov me nyuam Hmoob laus no, peb cov me nyuam no muaj kawm ntawv tas, tsis muaj ib tug yuav coj koj mus. Yog mas. Cov kwv tij li no ces mus kawm ntawv tas huv li. Yog kawg. Ces yog nyob li os, seb koj yuav pw los koj yuav mus mas. Kuv tias yog nyob ze ntawd no ces kuv twb muaj kev li koj hais ces kuv mus rau nraud tab sis mas tsam tsis muaj tus qhia kuv ces ntshe mus txog nraud yog qhov twg ntxiv thiab kuv tsis paub li ntawd na. Yog mas. Tab sis kuv tsis paub tus uas no cov Hmoob tod, txhov lawv ntais pob kws tag lawv thauj tas los lawm los. Tam no ces teb chaws no ces lawv ua pob kws khoom kas xwb ne yom. Yog mas, sawv daws yeej ua pob kws ntawd xwb mas. Lawv thauj tas los ces ntshai lawv coj mus muag. Txoj kev ces yeej yog txoj es ntawm kiag ntawm cov es nce ntawd saud los. Mus ntawd pem tshuab nraud xwb na. Pab kuv nto saum roob saud ntsia puas pom nej lub qub zog. Puas pom lub qub zog es Phuv Noom ntawd nce nto saum roob saud ntsia puas pom. Tab sis puas deb rau puag tid? Deb tab sis ntsia ntsoov no. Niag teb chaws no ces niag teb chaws ua rau hav rau toj es yog koj mus thaij, yog koj muaj phooj es koj thaij tau cov hauv roob no mus rau koj cov phooj ywg saib ces no yog lub qwb zog Phwv Noom es Hmoob Yaj lub qwb zog Phwv Noom kiag es tus niam tais pem ces yog Phwv Noom es cov Hmoob Yaj zaj. Tais, koj mus puas laib, koj mus laib, mus nyob pem roob pem, koj pab taw tes qhia kuv tias yog saum twg no. Kuv mus tsis tau lawm na. Koj mus tsis tau thiab. Kuv niaj mus tsis tau es yog kuv tseem hluas zog no kuv mus tau kawg. Tab sis kuv mus tsis tau es tam no kuv muaj 100 xyoo no. Koj muaj 100 xyoo ntag. Koj mas yog twb yog thev laus heev thiab khov heev, 100 xyoo yog tseem ncig tau qab vaj tsib taug li koj no ces kuv tias khov heev lawm. Peb cov niam no ib txhia, peb cov niam no li 80 xyoo xwb ces tej tug twb nti tsis tau li os ho. Koj twb cab tshib xwb mus ces koj tig sib ntawd mus taug kev ncab nraim mus qhib rau vaj nrad ces txoj kev mus ncab koj mus ncab, txoj kev mus nkaus koj mus nkaus ces koj txog ntua nram ces koj ntsia ntsoov lub tiaj no ces lub tiaj lawv cog ib tiaj pob kws no, kuv cov tub hais os, lawv cog ib tiaj pob kws ces koj yuav thaij ces koj mam nqis ntawd mus thaij lawm. Koj twb qhia qhia no ces yog kuv mus ces puas deb heev ntxiv li qhov no puag nram nej ntug zos hoob txog los deb tshaj ntawd mas. Yog ntawd ces ze ze nraud hoob kuv caij mus tau mus nyaj kuv mus txog. Kuv pom koj los laus tsis txawj khwv thiab kuv muab ib qho me me no rau lwm hnub koj tau yuav ib khob dej haus na. Kav tsij khaws me me aiv xwb thiab. Lawv cov kev no zoo nkaus li tsis tshua muaj neeg taug li thiab. Qhov yus tias tsis muaj neeg taug no mas nws tsis dub na. Nej saib fab fab thiab yeej tsis pom kab tsheb li, tej zaum lawv mus ko taw xwb. Hais li tus tais ntawd qhia ces tej zaum yog hauv qhov nej pom hauv no na, lub qub zog Phuv Noom tiag tiag na. Qhov no ntxhab ntxhab tag zog thiab ces kuv muab mus tau nres rau puag saum no xwb, kuv coj peb ntuj taw mus kiag rau pem nram lub qub zog Phuv Noom tiag tiag na. Tus tais ntawd nws qhia tias nram qub zog ntawd ces tiaj tiaj, kuj tsis tiaj tiaj heev thiab, tab sis nws tiaj zog yom, nws yog lub hav tiaj zog ces lawv niaj hnub nim no lawv ua teb pob kws rau no ces nyob rau nram nrad twb pom lawv muaj ib daim teb pob kws nrad na, tom tej yeej tsis muaj, lawv muaj tib daim nrad xwb ces tej zaum yuav yog nram nrad lawm. Ces kuv mam li mam coj peb ntuj taw mus rau pem nram ub nrad. Tej roob tej hav no mas ntxim muaj tsiaj nruab nrag heev thiab na, nyob ntsiag ntsiag tiag tiag na. Kev phem phem ces nej nrog kuv peb maj mam ntuj taw mus rau pem nram zos na, mus nram qub zog Phuv Noom tiag tiag nrad. Tej plas no ces caij mus tau nqis los yeej nqis nyuaj, thaum caij nce los yeej nce nyuaj na. Tej teb chaws toj siab no mas lawv, kuv nyiam tus huab cua dhau heev xwb. Tus huab cua txias txias, muab tus cua tuaj raug rau yus laj ntxiag ntxim li yuav nyob tau huab cua zoo, nyob tau huv siab tag zog na. Ib pliag kuv coj peb mus txog nrad no ces kuv mam muab lub drone tso ya ib qho lwm tej roob tej hav no rau peb saib na, seb nej cov uas yog cov niam cov txiv nej paub teb chaws no los yog nej kawm nyob teb chaws no seb nej nco puas tau na. Lub zos Phuv Noom Tshiab niam no ces yog rov qab no sab nraud, lub roob pem no sab nraud. Yog li tus tais puas tau hais ces lawv lub zos ntawd thaum ub yog lub zos Nab Taub no na. Zos Nab Taub, Nab Taub ces niam no muab hu ua Phuv Noom no. Yog tsis muaj cov laus laus li ntawd qhia ces peb txheej niam no peb tsis paub li na. Tuaj txog ces lawv tias Phuv Noom ces yuav tias Phuv Noom no xwb thiab. Ntawm qhov uas kuv tso rau nej saib no, raws li kuv saib no mas yog ib lub quas tsev na. Pem no ces roob ntxhab ntxhab xwb pem no na. Ntxhab ntxhab los txog ntua no ces qhov no yog lub quas tsev lawv khawb kiag ntawm qhov tsag tsev na. Qhov no ces yog ntawm qhov tsag tsev tiaj tiaj li nej pom kuv tus ntiv tes no na. Lawv khawb tiaj tiaj tab sis lub quas tsev tsis tshua loj na. Cov no ces thaj tsam ntshe tsuas li 4 mev khun, 4 mev los 4 mev khun 5 mev ntawd xwb na. Lub quas tsev ces txij ntua li qhov pem no tiaj tiaj no los kawg nkaus rau nram no xwb. Nram qhov nram no na, txog ntua kuv tus ntiv tes no. Qhov no ces tiaj tiaj, yus nyob no saib ces yeej paub tias yog lub quas tsev lawm tab sis mas fab fab thiab hav ntoo twb luaj no tas na. Nej saib cov hav ntoo ces twb luaj ncej puab na. Ces sab pem no ces yog pem qaum tsev pem tsag tsev. Kiag qhov no na, qhov no yog tus tsag tsev. Tos yog paub tias yog quas tsev no los nej saib nws ntxhab ntxhab na roob na. Qhov tom no fab fab nej tsis pom tab sis nej saib ntawm txoj ntug kev no. Txoj kev no ntxhab ntxhab no rau pem xwb, ntxhab ntxhab tab sis los txog qhov no ces lawv khawb kiag qhov no ua ib lub quas tsev tiaj tiaj rau qhov no. Tab sis mas fab fab tsom tau pom tsis zoo na tab sis mas raws li kuv qhia rau nej ntawd xwb. Lub no tej zaum yog lub quas tsev tiag na, rau qhov tias sab tim sab xis tim no muaj ib lub thiab os, nej saib qhov no muaj ib lub no, lub no lub kuv twb tsom tsom rau nej saib na. Ces kiag sab tim no, ntawm qhov es nej pom ntxhov ntxhov tsaus tsaus no lauj, qhov no los ib lub quas tsev thiab. Kiag qhov no ne lawv khawb kiag txij tus tus qhov no rau tod, tsag ntxhab ntxhab no, qhov no ces tus tus no na. Ces saib li cas los ob lub no yeej yog quas tsev na. Tej zaum thaum ub sawv daws nyob rau zaj taw roob no na. Qhov no ces yog lub quas tsev na, nej saib ntxhab ntxhab los rau no ces lawv khawb kiag tiaj tiaj li no rau tod na. Nram no ces mus rau nram hav nram no thiab. Fab fab es tsis pom tej roob no xwb yog txhob muaj hav zoov es pom tej roob no ces tej zaum tsom li no nej cov keev nyob nej yeej paub tias ntawm ko yog leej twg lub tsev no nej yeej paub na. Los yog tias xeem Hmoob dab tsi nyob rau qhov ntawm ko no na. Sab nraum no ces yog ntxeev no, sab nraud ces yog lub zos tshiab, niaj hnub nim no hu ua Phu Noom ntawd. Ho thaum ub ces yog lub zos Nab Taub no na, yog sab nraud. Ho qhov no nrad ces yog yuav mus rau nram qhov tiaj tiaj nram tus hav dej sib tshuam, ob tug dej sib tshuam rau nram ub nrad na. Fab tas zog li thiab, nim no ces tej qho lawv tsis ua teb ces ciaj hav txiv yeem li nej pom no tag na. Ntawm no muaj ib tug hav dej ntws ntshiab li nej pom no thiab. Tus no na, qhov no ces kuv twb coj peb nqis los txog rau theem tiaj pem nram no, tej zaum yog ntawm, tsis yog hauv lawv zos qub zog laus thaum ub los yeej yog ntawm ntug zos na. Rau qhov tias qhov no nws twb tiaj. Tej hav dej no mas ntxim li yuav muaj ntses qav ntses leev kawg nkaus thiab, ntshiab ntshiab tag zog na. Coj peb los tawm plaws rau qhov tiaj tiaj uas niaj hnub nim no lawv tseem ua teb pob kws rau no na. Mloog li tus niam tais puas tas qhia qhia kuv ntawd ces yog ntawm no na, lub qub zog Phuv Noom thaum ub na. Lawv xov laj kab zoo kawg thiab xyov yuav nce li cas li thiab. Cov paj puv tsi no mas tag tau zoo nkauj tiag tiag thiab na, nrog rau tej roob tej hav txaus txaus kho siab no. Qhov no tau thaum ub sawv daws ua zej ua zog nyob los nej saib na, zoo li kuv hais rau nej ntawd, cov laus thaum ub lawv yeej nyiam nyob rau tej qho kom muaj roob muaj hav vim zoo xwb thiab. Qhov no nws zoo nkaus ib lub vaj loog los yog ib lub tais tais na. Muaj cov roob laug vim los zoo nkauj thiab. Sab no ces yog sab hnub poob os, lub roob tim no na, rov mus rau sab hnub poob lawm. Ho rov los rau sab pem no, kuv tseem tab tom txav los pem no ces yog mus rau sab qab teb thiab sab hnub tuaj tsis tsawg lawm. Pem no muaj ib lub roob loj loj siab siab heev thiab na, tab sis mas nyob qis qis hauv no es thiaj ntsia tsis pom xwb, ib pliag muab lub drone tso ya ces thiaj yuav pom lub roob pem no zoo nkauj thiab. Ho kuv tig ib qho los rau sab es rov qab mus rau kwv tij Hmoob lawv zos li Phu Noom nej hnub nim no na. Yog lub roob pem no, kuv coj peb ntxeev nkaus pem roob pem los, ntxeev lub roob es saum no ntag, ntxeev saum no sab nraud ces yog lub zos Phu Noom tshiab nej hnub nim no uas kwv tij Hmoob lawv tseem nyob nraud na. Ho tshav nyab hoom mas rov los rau puag pem no na, rov rau puag pem puag tod lub tshav nyab hoom thaum ub na. Ces kuv tsom li no xwb, mam li muab lub drone tso ya ib qho rau nej saib. Cov paj puv tshis no mas tawg tau zoo nkauj heev thiab lauj. Ib txheej saum no dawb paug, zoo nkauj thiab ho txaus kho siab thiab. Saib li no ces nyob rau hauv zos no muaj ob tug kwj ha ntawd los sib tshuam na. Tus no yog tus hav sab hnub tuaj, los yog tias nyob li kuv nyob no ces yog tus hav sab xis lawm. Puab los mus rau lub zos Nab Taub uas yog lub zos Phu Noom tshiab nej hnub nim no. Ho ib tug kwj ha ces yog rov los mus rau sab tim no, tab sis ob tug kwj ha no nkawd ntws mus sib tshuam rau nram no tag nrho na. Ces mam ua ib tug rau puag nram ub nrad xwb. Tus sab tom no mas kuv saib mas yeej yog kwj ha hav dej ib yam nkaus thiab na. Tus sab no ces yog tus es puab los mus rau sab hnub poob ntawd lawm. Daus tej ces quaj heev tiag tiag, quaj tim tej ntug teb tim no tuaj lawm. Txuas ntxiv no kuv yuav los tso lub drone ya ib qho li ntawm qub zog no rau nej saib nawb. Ua ntej ces kuv yuav tso nws ya siab siab dhau ntawd ces kuv mam li muab nws tso los kom qis es thiaj pom cov roob cov hav no khav thiab zoo nkauj. Qhov no ces yog rau mus rau sab pem nram lawv qab zog na, sab xis uas yog los rau sab nraum cov roob nej pom no sab nraud ces twb rov qab yog mus rau puag nraum lub zos Hav Naj Taub thaum ub, tab sis niaj hnub nim no ces yog lub zos Phu Noom. Ho raws li qhov ncaj ncaj no rau pem nrad ces yog yuav nqis rov qab mus rau puag nram Moos Them los yog li ntawm zos Pham Kauj ntawd na. Ho rov los rau sab laug sab tom no no ces yog sab hnub poob uas yog rov mus rau pem nram roob Xab Cum lawm xwb. Cia ib pliag kuv tsom kom siab siab nej thiaj li pom tej kuv piav piav rau nej no na. Nyob li puag nram tej nej pom lawv cov teb pob kws daj rhuv rhuv puag nram ub nrad ces twb yog pem nram lub kwj ha uas yog txoj kev kuv nyob rau thawj thawj daim video es kuv coj peb taug kev puag nram kwj ha nrad tuaj na. Rov qab mus rau sab laug tom ntej tod ces twb yog li puag tom lub zos Pham Kauj uas yog txoj kev ncaim tuaj rau puag pem zos no xwb. Ho li kuv maj mam tig los mus no ces twb ze los mus rau ntawm roob Xab Cum ntawd lawm na. Roob Xab Cum ces yog qhov nej pom lub ncov me me aiv siab siab pem tom ub deb deb puag tod na. Qhov tod ces yog roob Xab Cum. Ntxeev roob Xab Cum ntawd sab nraud ces twb yog puag nraum lub zos Pham Ngob los yog mus rau sab Paj Qhav ntawd lawm xwb. Cov roob cov hav nyob rau saum no, nws yog ib co ncov roob uas nej saib nws ntseg ntseg thiab zoo zoo nkauj na, tab sis mas tso lub drone ya siab siab no es zoo li kuv tham tham rau kuv cov video. Thaum lub drone ya siab siab no lawm ces cov roob siab siab ntseg ntseg no los zoo nkaus li cia li tsis siab tuaj li na, tab sis Yog thaum nej nyob qis qis hauv saib ces nej thiaj pom tias cov roob no nws siab thiab nws khuab luab heev. Tsam no ces kuv twb tig rov qab los mus rau sab tom es lub tshav nyoob hoom qub thaum i ntawd, los yog tias rov los mus rau sab roob Phu Noom na. Lub roob nej pom loj loj tim no ces roob Phu Noom, ho tej vaj tse dawb vog hauv no ces yog lub zos Hav Naj Taub lossis nej hnub nim no yog lub zos Phu Noom. Ho ncaj ncaj qhov li ntawm kuv no rau hauv no ces thiaj yog hauv lub qub zos Phu Noom laus thaum ub tiag tiag na, tab sis mas tso lub drone siab siab no ces tsis pom. Li kuv hais rau nej, ib pliag kuv mam muab lub drone nws tso kom qis es thiaj li ntsia pom lawv tej zej zog los yog tej qub zej qub zog nrog rau tej roob tej hav ntawd zoo zoo nkauj. Ces kuv tso ib qho siab siab no rau peb saib ua ntej tso. Cov roob cov hav es tuaj siab siab saib pom tseem siab siab no ces mus txog rau hauv ces yog roob zeb roob tsuas khuab khuab luab tshaj plaws xwb na. Li tej nej pom los mus rau puag tim no na, ntxeev cov roob es dub dub hav zoov dub nciab ntawd rov qab rau sab nraud ces twb yog rov los mus rau sab Mees Qham los yog sab Toom ntawd lawm xwb. Tsam no ces kuv mam li los mus tso kom qis nej thiaj pom es nyob li hauv qub zog Phu Noom laus hauv no na, yog li qhov nej twb pom qhov es ua ib lub nyuag qab yiag. Nim no lawv yeej tseem ua teb li nej pom tej es daj daj txaij txaij ntawd ces yog lawv cov teb pob kws. Sab no yog kuv nyob los mus rau sab hnub poob lawm os. Tso rov qab mus rau sab hnub tuaj los yog rov los mus rau sab es tim roob Phu Noom. Yog yuav hais ces tso los mus rau sab es niaj hnub nim no kwv tij Hmoob lawv tseem nyob na, lub zos Phu Noom los yog lub zos Hav Naj Taub puag thaum ub ntawd. Yog tsis muaj tus qhia ces tuaj pom li no ces yeej tsis paub hais tias nyob rau puag thaum ntawd tej no yuav muaj qub zej qub zog thiab no na. Yus yeej xav hais tias yog tej kwj ha los yog tej roob tej hav sawv daws tej teb li tsom tau rau nej pom no xwb. Nyob rau ntawm no mas muaj tus hav dej na, tus hav dej ces yog lub kwj ha nej pom ntawd os. Tab sis ces kaum sab tid no ces muaj ib tug dej los mus tshuam rau ntawm ntawd thiab na, ces lawv lub zos ces saib li no ces yuav yog qhov tiaj zog ntawm es sab xis li nej pom ib nyuag qhov tiaj zog ntawd na. Ces ob lub hauv hav los mus sib tshuam rau ntawd tag nrho, ib tug ces yog ntws sab xis, ho ib tug ces ntws sab laug, ces yeej los sib tshuam rau ntawm qhov ntawd ces raws li kuv xav kuv los yog kuv saib kuv xwb mas, kuv xav tias qhov ntawd yog qhov tiaj zog ntxim li kwv tij Hmoob lawv cov laus thaum ub lawv yuav nyob rau qhov ntawm ntug dej ntawd na. Tab sis raws li tus niam tais nws qhia kuv ces tag nrho koog no ces li nej pom lawv cov teb ntawd ces yeej thaum ub yeej yog zej zog tag nrho no na, nws hais li ntawd na. Nej saib li kuv txav los rau sab tom no ces twb yog kwv tij Hmoob lawv lub zos Phu Noom niaj hnub nim no xwb. Li kuv txav los rau sab tom no ces twb yog kwv tij Hmoob lawv lub zos Phu Noom niaj hnub nim no uas yog kuv twb tso rau peb saib dhau los ntawd na. Kuv twb xub xub coj peb ncig ua ntej dhau los ntawd, uas yog thaum ub ces yog lub zos Hav Naj Taub no. Kuv coj peb los saib lub qub zog no tas ces nyob rau lwm daim video ces kuv mam li coj peb mus saib lub qub tshav nyob hoom thaum ub na. Lub tshav nyob hoom qub thaum ub ntawd nws nyob rov mus rau sab xis sab tom tod lawm, uas yog nyob rov mus rau sab hnub poob me ntsis ntawd lawm. Thiab kuj tseem tshuav cov kwv tij Hmoob lawv mus ua xa nas nyob rau puag tom sab lawv cov qub zog uas li tus niam tais nej twb hnov nws tham tham ntawd na. Nws tham li hais tias lub zos xyov yog Tsua Cuam Zos Liab los yog li cas no kuv twb nco tsis zoo na. Lawv tej zej zog thaum ub mas lawv txawj txawj tis npe ces lawv tis raws roob raws hav raws tej tsiaj nruab nrag thaum ub xwb ces zoo nkaus nim no yus tsis tau hnov dua, hnov thawj thawj zaug no ces zoo nkaus sim sim rau yus thiab yus nco tsis laib zoo heev na. Tsom qis qis no mas yuav pom es tseeb thiab pom khav zoo nkauj tshaj na. Li nej pom kiag qhov lawv ua teb hauv lub tais tais hauv ces yog lub qub zog laus thaum ub tiag tiag no na. ntxeev kiag roob ntawd los rau sab nraum no xwb ces li nej twb pom kwv tij Hmoob lawv muaj qee lub tsev ntawd twb yog lawv zos niaj hnub niam no lawm, tab sis ntxeev lub roob no sab nraud xwb ces twb ho yog lub zos qub thaum ub ntawd lawm thiab ho li puag tim ub tim tid ces yog puag tim roob Xab Cum na, roob Xab Cum los mus rau puag tim qub zog Xab Cum Laus, li puag tim nej pom cov roob, lub roob loj loj siab siab deb deb puag tim ub tid na. Tiaj Thuv, Xab Cum, Pham Ngob, ces nyob rau koog ntawd tag nrho, dhau ntawd mus rau puag tom ub ces twb yog puag tom Pham Tab, dhau plaws Pham Tab ces twb nqis rau hauv tus hav dej Moos Pha xwb na. Dhau hav dej Moos Pha ces twb ntab mus rau puag tim Tiaj Nqeeb thiab Pham Kaub lawm xwb. Nyob rau suam es kuv tsom ncaj ncaj rau nej saib no mus puag tod ces yeej muaj cov kwv tij Hmoob thaum ub lawv los ua zej ua zos nyob puv rau cov roob es khuab khuab luab li no mus rau puag tim ub li, tab sis mas niam no ib txhia lawv tseem nyob na, ib txhia ces ua qub zej qub zog tag lawm xwb. Cov tseem nyob ces yog zos Pham Ngob los mus rau Tiaj Nqeeb, Pham Kaub, los yog tias Phu Noom no na. Ho cov uas tsis muaj neeg nyob lawm no ces zoo li qub zog Xab Cum los mus rau Tiaj Thuv, Pham Tab, cov no ces tsis muaj neeg nyob lawm na. Nyob li lub qub zog no ces yog nyob rau hauv moos Noom Heej na, nyob rau sab moos Noom Heej uas yog nyob rau peb sab xeev Xiav Khuam xwb thiab. Yog tias nej yuav tuaj rau ntawm no no ces tuaj li txoj kev es kuv qhia nyob rau thawj thawj daim video ntawd na. Tuaj rau ntawm Moos Them ces mam tuaj ntawm Moos Them tuaj rau ntawm zos ntawm no los tau ib yam thiab. Ho tsis li ntawd nej mus rau puag nram sab Looj Hej es mus txog li ntawm zos Qhee Phab Nias ces nej mam tuaj ntawm Qhee Phab Nias ntawd muaj txoj kev ncaim, nej mam tuaj ntawd rau lub zos Phom Eeb ntawd. Lub zos Phom Eeb ntawd ces nej mam li nug kev ntawd ces lawv mam qhia txoj kev nej tuaj ntawm ntawd rau ntawm zos no tau ib yam nkaus na. Muaj ob txoj kev tuaj rau ntawm es lub qub zog Phu Noom no. Tab sis txoj kev phem phem heev na, txoj kev ces tuaj lub caij ntuj qhua xwb thiaj tuaj tau, ho yog lub caij ntuj nag ces tseev yuav muaj tsheb zoo li tuaj tsis laib na. Qhia li no es yog nej yuav tuaj saib kwv tij neej tsa no los nej npaj tuaj rau lub caij ntuj qhua ntawd xwb thiaj tuaj tau.